of the garden, among the birds and the bees. A little lot of little people, they call the Partington Bees. There's creepy, black-eyed bee and lovely, keep it a secret now, please. There's zippy, happy, and the sweet pea, and all the Partington Bees, the Partington Bees. Veselite Graškovci. Авантурата на Брашнарко. Nad samokot na Loško se spuštaše nohta. Kako i obično, Loško pobara supa, kolačenja i puding za večerat. Kako je sekoga špirotot mu serviraše samo pregoren tost, jedinstveното što znaješe da go podgotvi za jadenje. Niz prozorecot Loško go zabeleža Brašnarko kako veselo se vratio od furnata. To je beše mnogo dobar furnađija, no postojano se gubeše, pa si te Graškovci ima postaveno patokazi za da može da se snajde. Pregladneti od Loško smisli jedan itar plan. Da, noć, to gi smeni pa to kazite. Slednata večer Brašnarko, kako i obično, gi sledeše pa to kazite. Beše mnogo iznenaden koga je zdogleda Leata na morkovite, na patot kon samokot na Loško. Morkovite naluteno go gleda, ne saka da završat vo negovata pita od morkovi. Ova, ne miliči na furnata, si pomisli Brašnarko. Pojetri od Loško imaše staveno natpis Furna. Duri togaš Brašnarko shvati kada je došao. Aha, natrapnik. Vidjeti go prekršiš zakon, otke bideš kaznet. Do kraja od na život otke gotviš vo kujnata na samokot, a ako ne mi se dopage kako gotviš, ke te frlam vo zandana. Vo zandana! Se razbira, utri od Brašnarko mu poveruva i vednaš počna da je podgotvuva večerata. Trpezata beše podgotvena za večera. Prvo to jadenje beše supa od koprivi. No, od koprivi što bockat. Potom naredbea kamenite kolačenja napraveni od istinskih kamenja. A potom pudingot. Se nadevam deka barem pudingot ke bide vkusendik na Loško. To je puding so šlag, se izraduva Loško. Mnogo ubavo izgleda. To je moj omiljen desert. Brašnarko stavil sem po pudingot. Loško se razbesni i go isfrli Brašnarko nadvor. Taka, Brašnarko prodolži da peče vkusno lepče za žitelite na Graškograd. Down at the bottom of the garden, among the birds and the bees. A little lot of little people, they call the Partington Bees. There's creepy, black-eyed bee and lovely, keep it a secret now.